العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ المزيد، والصلاة والسلام على رسولنا ونبينا محمد وآله وأصحابه أجمعين إلى يوم الدين. Dersa me îro şerha Minhacê Mehellî behsa nefeqê jina, nefeqê zarokê meriva, nefeqê dê bavê meriva behsa me. Kitab Nefeqatî dibê nefeqat cem'u nefeqetîn. Nefeqat cem'a nefeqetin e. Çimkî nefeqê yekî nîne, nefeqê gelek heye. Men. Ve esbabu vücubiha sebebê vücuba nefeqata selaset, sisê ne. Men. Bir, Milku nîkahî, ewrî ku ber mala xwe xera dike jinkî tîne ku dibe pîreka me re nefeqê wê dikeve stê me re heta mirinê. Men. Ve milku yemînîn, Carîkî we ya kolekî meriv hebe nefeqê wî li meriv dibe wacib dibe du. Mene. Ve qerabetun û qerabetul ba'diyetî qerabeta ya ku dê bavê meriv ku meriv ji wan e û yan zarokê meriv ku ew ji meriv in a ew ba'dê meriv in ya meriv ba'dê wan e a nefeqeta di ya jî wacib. Mene. Bi ba'diyetê ew qera mene. Mene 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 tamam wisa ye. Ba'diyet ya meriv ji wan e ew ba'dê wan e ya ew ba'dê meriv in. Tamam. Tamam. Meriv ba'dê wan be dê bavê meriv in, ew ba'dê meriv in zarokê meriv in. Tamam. Wesef ye te'tî ew ê tev wer. We bede bî ewelîha îbtîda kir bi jinê. Erê Ve barê. ewlî got milkun nîkahî. Barê giran e. Belê. Feqale got musenif Ela Musrîn ser mêrkê zengîn ferz e lî zewcetîhî ji bo jina wî kulle yewmin her roj midda taamî du mid taam. Yanî weka vêce di dana. Îro îro bet vê di dana wê nan bidê. Di dan nîne se du mid. Ê di mid jî. Yanî wekî ku bêje du ulçek yanî bi. Du mid taam, du mid taam têra jinê û rojê zêde ye yanî. Mene. Ela musirîn we musirîn ê ku feqîr be middun, middekî, we mutewessîtun ê ku ne zengîn feqîr nîne zengîn jî nîne orta halî ye middun we nisfun. Mene. Midd û nîvek. Mene. Pekî ev midd û taamîn, midda taamîn, middun we nisfun ev ya çi ku derdikeve? Yanî yê li çi derê tînin dê ulçiyê datînin? Bê we ihtecce el ashabu sehabî Îmamê Şafiî rehîmehumullah delîl anîne Delîla xwe anîne we ihtecce el ashabu delîla xwe anîne eshabî Îmam Şafiî radiyallahu teala anhu delîla xwe viya anîne. Li eslî tefawutî ji bo eslê ku vê degişik tê de ye yanî ku zengîn be du mid, feqîr be midek û orta halî be mid û nîv ji vê degişikê re delîla xwe anîne bi qewlî teala bi gotina Xwedê Liyunfiq zû saetin min saetihi, bira binifqîne ê ku xwediyê destê wî fire ye û madiyeta wî fire ye, bira ji zengîniya xwe binifqîne. Weliyunfiq zû saetin min saetihi, femen qudira aleyhi rizquhu, ê ku rizqê wî li serê teng be, di ayetê kerîme de qandî ku îmkana wî tije, divê bira binifqîne. Seyda felyunfiq bima atahu Allah. Ah, belê. Îca we î'tebarû, î'tibar kirine Sehabî Şafiî en nefeqete bil kefare. Î'tibara nefeqê bi kefaretê. Bi kefaretê de xelqê alemê ulçiya ku ew ê çiqasê bê dayînê Ulçiya wî belî kiriye, ew jî di wê ulçiyê de yanî kefaret qûtê roje yekî, rojekî ye. Belê, belê, ez ez fehm dikim ez wan rehet e here, belê. Îcar di wê de de ku wî jî bi nefeqê ji bo wî îhtîbar kirine, bîcabî enne kullen mînhuma, kullê wahidekî ji nefeqe û kefaret, enne kullen mînhuma mal yecîbû Malê wacib dibe ev mal şer'î bi şerîetê wacib dibe. Û we yesteqirru bi zimmet. Belê. Ve yestakirru sabit dibe fî zimmetî Stiyê meriv de sabit dibe. Ve ekseru ma vecebe en pirê tiştê ku wecibe fil kefaretî kefaretê de li kulli miskînîn middanî. Aşiya derbas lan. Miskînekî ra du mid. Mele. Ve zalike ev du middiyet jî fî kefaretî eza. Fil hec. Di kefaretê hecê kefaretê hecê de ye. Fi kefaretil eza fil hecî. Yani yekî ku eziyetê bide yekî di hecê de ne? Na kefaretê eza fil hecî ew e ku yanî ku tu heywan meywana herhal de tu dikujî seyd meydê. Eziyetê didî wan a duy kefaretî da du mid lazim dibe. En hindik du mid. Mele. Ve eqellu ma vecebe fîha kefaretê ezayê da li kulli miskînîn en hindik jî mid dibe. Mele. En fazile du mid de en hindik jî middek ye. Ê demekî mid du mid orta wî jî midûn. Mele. Ve zalike ya hasil sabit e fi kefaretil yemînî ve ziyarî ve wîqaî Ramazan e. Kefaretê sondê de jî ku ew jî deh mid de ew jî dey hebe ya. Mele. Û ê ziyarê de mesela şêş hebe di evê yemînê de tu yekî didî di evê ziyarê de jî mesela ew jî tu didî şêş heba evê ilişkiya di Ramazanê de bi rojê ew jî şêş e. Mele. Feewcebu wacib kirine alel musirî li ser zengînê el eksere middan Tamam. ve alel mu'sirî el eqelle mid Tamam. ve alel mutewessitî ma beynehema di navbeyna ekser û eqellê ku nîvî ye. Mid û nîv e. Bele. Kema teqeddeme wekî ku derbas bû. Bele. Heta ez olam ha. Yestewî fî zalike eşîte seviye di vî qasî de ezzewcetul muslimetu pîreka meriv musulman be ve zimmiyetu Hristiyan ve Yahudî be vel hurretu hur be ne ku carî be vel emetu carî be eynê yek e firq tune ye heq heq. Ve la yu'teberu halul mer'eti fî şerefiha ve gayrî î'tibar bi halê jinê nayê kirin î'tibar bi halê mêrik tê kirin. Yani mêrik jinik efendî dice eşraf e qîza axa ye ama mêrik feqîr e wê reş Ve la yu'teberu kifayetuha ke nefeqetil xerîb î'tibara kifayetê jinê jî nayê kirin. Yani bêjin mesela nîv mid jê re yeterlî ye ev ya na. Ew jî nayê î'tibar kirin. Tê heqê wê tu zengînî tê du midan. Mele. Ke nefeqetil xerîbî di nefeqê xerîbî de kifayet. Mesela ev ê sebiyê te em bêjin ev ê dê bavê te kifayetê wan tê bidî ama ê jinî na. Mele. Ê jinî ew ke yanî çi ye standart e. Wê dibê lienna testahiquha eyyame merediha ve şeb'iha te. Yanî jinik di wan rojê ku nexweş be jî da heqê wê ye û di wan rojê ku têr be jî em bêjin heqê wê heqê wê ye. Tamam tamam mele kerem ke ez ram. Peki ölçek mid çiqas e mi'etun ve selasetun ve seb'une dirhem e. Mele. 173 dirhem e ve thulusu dirhemîn dirhem tiştekî sê ciya ji wî sê cîtî yek. Mele. Üçte bir. Mele. Çima dirhemkî ölçeka wî 173 û sêyeka dirhemê ye liennehu mid ritulun lîtrekî ye lître jî 800 gram e Tamam. ve sulusun û sêyeka lîtrê ye. Tamam. Ca 800 binê bilû sisê Tamam. û ve selasetu esbaî çi ritl mi'etun ve semen çi de bu dibe ritlu Bagdadîn mi'etun ritlun ve sulusu Bagdadîn. Ritil û sêyeka ritilê ye. Seyda ritil û sêyeka ritilê ye. Ritil 800 gram e. Ritilekî sêyeka, ritilkî 800 gram. Sêyeka wî çi qas dike? Ez zanam. Adêja mesela bölü uç ew jî 266. 266. Minê 800 û artı 266 jî dike seyda dike kîlo û 66 gram. Kîlo û 66 gram. Evet. Demek ki Yani hezar û yani 1066 evet. 1060 1066. Tamam. Tamam. Ya yani günlük. إذا غرام برتل ما يروي يا بضادير. إذا بتلا عيني هذا اللي ثالث الدنيا اللي عيني. رتل بضادير بشوكن فيها أنا مثلا دي إنترنت لا لخند ب مقابل كيلو دا 500 غرام درتي مدة كي 500 غرام. مدة كي 500 غرام. دلي. إيش 500 غرام فيرا كيت كتو خده. يعني الجوري كيلوات بيت 500 غرام كي. خير ناقص. مالي أظنهم شو أظنهم شو سي قاتبي دي قاتبي شو بدستين درجة برد هارا هارا قي بيلك وفيا راسيد من ما هارا. خودش حقي واندري ما بيش. شيء شبه هو يعني. مالي. مثلا مدة 100 كيلو أميجن 2 متر. مدة كان كيلو و شيست وشيست كصد وبيش صد دي كيلو دي كيلو 500 غرام دي كيلو و تشتكي غرام دكا هذه حقيقة وهي كيلوني ذاك مثلا يترليتي يعني وانا ما بكرة يترليتي فقط أو يترلينا يا 50 غرام يترلينا 9 غرام يترلينا ماله ماله سيدا ورتل بغداد 130 درهما صد سي درهم كما تقدمت في زكاة النبات بعد زكاة أو كده زكاة جانم دا دلغست نبات إيكوج عادشين. قلت أبو نووي الأصح 100 يقول 130 171 صد حفطي ويك وثلاثة أسبوعين ويكيجي تيكي حفظي سيجي. Yani 7'den 3'ü. Yani hafta sevi benim. Yani yeki teki hafti yüyi hafti se. Tamam. Cedar hafti se. Tamam. Vallahi alem. O da şiddet verdi. Men. بناء على ما رجحه هناك دويت ليش بعض النبات إذا أبو نووي ترجيح كريكم أن الرتلة 128 صد بيشتو حشتة وأربعة أسباع درهمين والدرهم كي شيء تجي عبد جات شهر شيء. من. ومسكين عبارة كارج مرابطين. ومسكين الزكاة. وقد تقدم في قسم الصدقات. ومسكين الزكاة معسر سيدا. تمام. وقد تقدم في قسم الصدقات قسم الصدقات بيري كتشي مسكين هذا أنه من قدر على مال أو كسب قدرته لسان مال وكسبك يقع موقعا من كفايته كذا الدوسة احتياجيوي ولا يكفي احتياجيوي ناقتي. أم يمعسرنا مال. مال. ومن فوقه إيش رياضية. إن كان لو كلف. إن كان لو كلف مدين رجع مسكينا فمتوسط. من. اگر durmekî wisa da eger em du midalê bar bikin ev vegere bibe miskîn yani bibe wekî ev ê berê awê gavê tê gotinê çi naçe. من. Ben mutawassit. Ev ya ê ortê. Na raserê ez olan. Raserê miskînê zekatê ve men fewqehu raserê. Fewqehu ê ku seriya müsirê be miskînê be yani. Tamam. إن كان لو كلف مدين رجع مسكينا ببقى مسكين فمتوسط ايه اوتي أو لا زنجينة نفقي اوتي أو شا أو أو وإلا وإلا أجد فنجر المسكين فمشير زنجين. Men. Yani iyi hemen herkesin. Li gorî quweta xwe yê bida belê. ويختلف ذلك اختلاف الفقير وزنجيني بالرخص والغلاء بالأرزانية بالبهاتية. Men. تجشت بها. Men. وقيل المسر من يزيد دخله على خرجه. Ah. Zengin evet bu Gelira wî Gelira wî- ji gelira wî bêtir e. giderawi betir. Tamam. والمعسر عكس giderawi gelirawi. Tamam. والمتوسط من استوى دخله وخرجه. Ah. Yani gideriwi و geliriwi vekir. Men istawa dexlu ve xercuhu belê. Rast. Geliriwi و Gidera wî gideriwi ye. vekir. Men وقيل وقيل يرجع في الثلاثة إلى العادة. أما العادات يعني كرا زنجين زنجين كرا فقير فقير كرا نعم. وطا وطا. من وتختلف أب هذا اختلاف باختلاف الأحوال والبلاد. Yani الجوري efendim لأفريقيا ayrıya efendim لتركيا ayrıya لأوروبا ayrıya لأمريكا ayrıya. من إذا ولا ملك المدقرة ترى جواب Ez ona wala wisa derenge wisa derenge bra mîne bra mîne paş paşê tu lê bigere ha. Belê. وفرع Na el abd. العبد ليس عليه إلا نفقة المعسر. Belê. عبد أنجل نفقة معسر التاني السري فرد. Yani kulmekî كذا ber. المكتب والمباعات Belê. ايكو عقد كتابات بيراتيكا ايكو نيبي ازا نيبي حر كوليا اجي ايكي Belê. وان كثر مالهما Belê. مالهم بربش عندك بربش Belê. ولضعف ملك المكاتب ونقص حال الاخر وشبوك ملك المكاتب ضعيف هراني için نكار ببدا جي فقرة فقرة يعني Belê. وحالي نكاشي نقصانه يعني Belê. ايكو مثلا عبد شيء مبعات Mübaad ew ê ku nîvî wî nîvî wî aza ye nîvî wî ne aza ye. او يعني كاجن مكي نقصانية كيما نجيج Yani ew jî mu'sir. والواجب Belê. واجب غالب قوت البلد يعني او مدركن غالب قوت باشر Tamam. او جي من الحنطة جنم غيرها غير جنم Belê. قلت أدممت فإن اختلف غالب قوت البلد Belê. غالب قوت غالب دقشك به أو قوتها قوت جنك من غير الغالب وجب لا يقوم به إيك لا يقيم بأمريكا بالزوج. Belê. يعني الجوري أو كوي الجوري لياقته. Li gorî halê mêrik çime ew ê bideke belê. ويعتبر اليسار وغيره غير يسار اعتبار. Na seyda من هذا عبارة إجابة. بله ويعتبر اليسار وغيره طلوع الفجر والله أعلم. جسر الشفق اعتبار كرنا. ويعتبر اليسار وغيره طلوع الفجر وقت طلوع الفجر حالي شبه اوي قالت تدير. آه. والله. أورو يعني زنجينة أورو فقيرة آج أورو قطيعة حصل بله. لأنه الوقت الذي يجب فيه التسليم وقت التسليم واجبة طلوع الفجر. بله. بري شفقي وين أو بله. يعني ميرك جبنا وجي قرانا وحق جنكي عوي إيه لماش نكري حق جنكي كتسليم. أظن والله بلكي للنافا جياج دعوة حقيقة كده. فالمشكل حينئذ عليه وقع السلف مسرية نفقة اليسار. من. وإن أحثر في أثناء النهار فقير جببه شبق زنجي مقرا حق زنجين يبدش. من. والمعسر بعكس فقير بحق فقيرية وبدا كنا زنجين ببا جدي سوا بحق فقيرية ويدا شو خطير. من. ذكر ذلك كله تمام بنا ذكر كيا الرافعي أبو رافعي في الشرح الشرح. من. وعليه لسر ميركا تملكها حبا تنبديك كالكفارة. نعم. أروان نابل. Yani وكذا عليه Mele. Yani eştabiya bejin. Ew ê bêje bêje divê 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 tiştê tu bêjî ew ê ew xwe bêje. Here here. Tabi ma tiştê ku ez ê bêjim ew nabêje. Tiştê ku yani açıkçası mêrê xulamê jinikê. Ew xweş. Tamam. وكذا عليه ser mêrikê tahnuhu ewî genimî bihêre ve xubzuhu û hevîr jî bike fil asah. Yani jinik naçe tenûrê ew ê mêr ew ê mêr here tenûrê ez zonim. Ew ê mêr here tendûrê tabii. Tamam. Hevîr bike, ew ê nan lêxe û ew bêje ya çap bike. Tamam ez zonim. Wesanî la na çima kel kefaretî genimê wî bidê kê qediyê çû. Belê. Ve ferreqel ewelu qewlê ewel gote na wela gere a genim bike arvan û bike nan jî ev ya tefrîq kiriye gotiye bi enneha fî hebsihî mêrik jinik di hebsa mêrik de ye ê ku di hebsa mêrik de ye ê mêrik. Gere gere mehkûmê xwe birçînê le nan bide kê. Wesalîsu qewlê siya în kanet min ehlil qura ellezîne adetuhum et-tahnu wel-xubzu bi enfusihim fela. Ve illa fe neam. Eger jinik ji ehlê gunda be û adetê wan hevîrkirin e û adetê wan nan çêkirin e bi kêf bi xwe bi xwe dikin, fela wê gavê nan li ser mêrik nexwe. Ve illa fe neam. Wela ku ne ê gunda be ê bajêr be ger here nan bike. Ez zonim tam ew ka în kanet min ehlil qura ha jinik ji ehlê bajêr be ku adetuhum e tamam tamam eyn wisa ye dewam bike ez zonim tamam ha me fehm kir. Yani ku gundî be Tamam. Genim teslîm bikî ki yanî arvan teslîm bikî ew ê nan û çêkirin û ji te re bêjim Tamam. Lêxistina hevîr eydê jinê ye. We illa ku ne ehlê bajêr be ê nan ji re bikire wisa ne. Tamam tamam ez zonim dewam bike. Welew talebe eheduhuma bedel el-hebbi Mêrik wêya jinikê ku pere bide perê ew ki yanî perê genim bide. Divê heqê nanê min hema pere bide. Belê. Bedela wî min xubzîn ew xeyrihî. Tamam. Bedela hebbê nan bide weya xeyrê nan bide. Ey talebetu hiye jinik talebe kir ew bedelew huwe ya mêrik da. Lem yucberil mumteni'u minhuma ê ku nede nayê zorla bişî. Tamam. Yanî jinik qebûl neke ila gen ila tê nan bînî tamam nan bînî nan bînî. Weya xwe mêrik bê ila ez nikarim Pere bidim ez ê genim bidim. Nan bînim ez ê genim bidim te tamam nikarim me dîsa Bi zorê bi zorê bi zorê nabe ku hev razî bike tamam belê. Fe in i'tadet anhu şey'en caze. Eger ku îwedê mesela vî nanî de vê xwarinê de dewsa wî de tiştekî nêka bike îwed durist e fîl asah. Îlla xubzen ve deqîqen îlla nan weya arvan fela yecuzu alel mezheb ser mezheb caîz nîne. Çawa yanî? Yanî di dewsa genim de genim wacib e. Bîne nan weya arvan nakeve dewsa genim a. Dewsa genim. Alel mezheb ser mezhebê Şafiî tima yanî demekî divit de ev ya jî bibêjim. Di fitra de tu nikarî arvan bikî. A mesele ev. Tê genim. Emmel cewazu fî xeyrî ma xeyrê arvan û nan dibe tu bidî. Çima ew caîz in arvan û nan nabe. Emmel cewazu fî xeyrî ma kedderahîm weddenanîr wessiyab feliennehu ihtiyadun an taamin musteqerrin fî zimetî li muayyenî. Ew ya pere, zêr, dînar û cil ev ya îwedê ji pêş wî taamê ku di stikê spiyê mêrik de ne sabit biye maye ji bo middekî muayyen a di dewsa wî de viya didî dibe. Kel ihtiyadê anî taamil mexsûbî el mutlefî wekî ku mesela yekî taamekî te xesb kiriye ew taam çiye telefê dewsa wî de pere didî dibe. Belê. We wechul men'î ku dibe ki eger feîn ihtadet caze ama ne ku deqîq û nan û deqîq na. Men'î. Wecê men'î çi ye? El qiyasu alel muslemî fîhî wel kefaretî. Qiyasa li ser muslemû fîhî û ser kefaretê. Tê bîra te muslemû fîhî ê ku eqda selemê tê de hate kirinê. Îhtiyada ji berê ve nedirust. Men'î. Hate bîra. Ev ê kefaretê jî belê. Û kefaretê jî di dewsa serî di dewsa genim de diravî pera bidin gorî mezhebê Şafî dîsa wî. Belê zilam. Dewam bike zilam. Feinnehu la yecuzu l-ihtiyadu anhuma ji ber muslemu fî û kefaretê de. Belê. Qebla qabdihima berî qebdkirina wan. Belê. Ve in fasala l-ewwelu fî qiyasî an zalike. Qewlê ewel di qiyasa xwe de ji viya ayrılmış bûye. Çawa? Bi enne l-musleme fîhî geyru mustaqir. Belê. Muslemu fîhî mustaqir nine cîsiyê meriv. Belê. Muslemu fîhî. Ve taamul kefaretî la yestaqiru li muayyenî. Belê. Taamê kefaret jî îla têbidî elî tiştî wisa tune ye. Belê. Emme l-cewazu fil-xubzi wed-deqîqî nan û arvend de ellezî qata'a bîhî l-Bexewî, Bexewî pê qete kiriye, feli'enna testehîqu l-hebbe Bîrek e misteheqê. Jinik misteheqê tenê ye, Erê. genim e. Belê. Û wel-îslahe misteheqê ku vî genimî tê ji re bînî şeklê ku bê xwarinê, bibe nan. Yanî kî arvan ê weqet feele mêrik ji re bîya wî kiriye. Yanî wî çi? He. Weqet feelehu ê mêrik jî wa wî kiriye. He. Çi jê dixwaze? Evet. Feîza exedet ma zukire wexta ku ji xwe re nan girt, arvan girt, ne were. Feqet exedet heqeha. La Heqê xwe îwedehu. digire la îwedehu. Îwedê heqê xwe nagire kî eynî heqê xwe digire. Eynî heqê xwe girtiye belê. Ve recehel iraqiyûne ve geyruhum minel wecheynî fî zalike ji her du wecda yanî dibe nabe tercîha el men'e. Tercîha men'ê kine. Çima? Gotiye li'ennehu riben. Çimkî ewa faîz e. Yanî îlla tu îmkana mumasiletê tê tune ye. Fehm kir. Ana ez tiştî duya viya ji hey bêjim wela ez bêjim bêjim nebêjim bêjim ne bêjim ya. Mele. Yanî mesela wa aş aş hene aş. Mele. Xwe yê genim tînin tonkî du tona teslîmî xwedî aşê dikin dibê tê 70% wî tê arvan bikîne. Yani. Tam kî dibêjim tu? Mele. Tê yüzde tonkî genim dibê tê 70% arvan bidî. Min tîne germê xwe teslîmî wî dikî du meşûna torbekî dibî sê meşûna du torba dibî çar meşûna tî nîv torba ehad gorî ihtiyaciyê xwe bidî. Ya kardeşim Allah rızası için. Yani ew genimê ku tu didî vî mêrikî ew meriv genimê te hel tîne ji te re eynî arvan dide te ê genimê arvanê genimê te dide te û ya hema davê ser hevdu 30% jê dibire û 70 dide kî didîne û ê wisa dike. Ê te diçe ji wî re yê Elî diçe ji Elî Welî re ê Welî diçe ji wî re ev 30% jê kêm dibe kêm nabe çawa ye bi çi mesele heram helal li bin goya hevdu dike. Tev dikeve nava hev. Belê zilam kerem bike kerem bike. Belê. Ev ya yanî şertî olarak nava. Belê zilam. Wela ha wê ro çend goyekî got genim didim teslîmî filan derê dikim awa dikim. Ez awa sekînîm sekînîm got ez ana bêjim em ê bi hev kem bê xel bêje her kes awa dike qebûl nake. Dengê xwe. Seyda ez gerarim camiyê were serê metnê. Tamam Seyda kîngê min dê te camiya bê hev min dê madem ê dev jê be. Hatî hatî hemen hemen toparlamış ke belê zula. Tamam. Hada kulluhu fil ihtiyadi an nefeqeti madiyeti haliyeti ev ya îwetiya ji bo nefeqê derbasbûya ê an. Ve emmel mustaqbeletu nefeqê mustaqbela fela yecuzul ihtiyadu anha qet'a necaiz e ve la yecuzul i'tiyadu an geyrî zewcî qet'a. Ji xeyrî zewcî jî ê hînkî di nikah îwet bidin ew jî nabe. Ew jî nabe. Bes e zola. Esabekumullahu xeyrên kesîra. Emanetê Xweda bi xatirê.